Yaygın bir sağlık sorunu olan bronşit, akciğerlerde bulunan, bronşiyel olarak adlandırılan küçük hava keseciklerinde meydana gelen enfeksiyon varlığı olarak tanımlanabilmektedir. Bu sağlık sorununun görülme sıklığı genellikle yaşla birlikte mevsimlere göre de değişiklik göstermektedir. Özellikle kış aylarında ve ilkbahar mevsiminin başlangıç zamanlarında yoğun olarak yaşanabilir. Ayrıca fazla sigara içmemeye ve hatta bırakmanız önerilmektedir. Sigara içme alışkanlığı da bronşit sebepleri arasında olmaktadır. Zararlı maddeler, sigara veya alkolden kaynaklı olan kronik bronşit olarak bilinen bu hastalık çeşidi bulaşıcı değildir. Fakat akut olarak bilinen bronşit çeşitlerinden birisi olan daha çok enfeksiyon ve mikroplardan dolayı oluşan bu rahatsızlık türü bulaşıcı olabilmektedir. Bronşit neden olur ve tedavisi nedir? Bronşit belirtileri nelerdir? İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. Hazırsanız videoya geçelim. Bronşit nedir? Bronşit, bronşların iltihap kapmasına bağlı şekilde gelişen bir rahatsızlıktır. Bronşlarda mukoza üretiminin artmasıyla öksürüğün başladığı, bronşite bakterilerin ve virüslerin neden olduğu enfeksiyon rahatsızlıklarının dışında kendini gösteren bronşit, akut ve kronik olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Akut bronşit, kısa zamanda iyileşirken, bilhassa sigara kullanımının sebep olduğu kronik bronşitin tedavisi çok daha zor olabilir. Bundan ötürü bronşit belirtileri gösteren bireylerin kısa zamanda doktora başvurup tedavi olması gerekmektedir. Bronşit neden olur? Bronşit, akut ve kronik şekilde ikiye ayrılır. Akut bronşit sebeplerinde önemli oranda bakterilerin ve virüslerin sebep olduğu enfeksiyon hastalıkları bulunur. Akut bronşit olan bazı bireylerde, mikoplazma çeşidi bakterilerin, hastalığa yol açtığı gözlemlenmiştir. Akut bronşite sebep olan bir başka etmenler içerisinde, fiziksel veya kimyasal ajanların solunması, bütün tütün ürünlerinin ve sigaranın kullanımı ya da pasif yolla alınan sigara dumanı, zayıf bağışıklık ya da türlü alerjiler bulunur. Öksürükle havaya yayılan ve bulaşıcı bir hale gelen akut bronşitin etkenleri, fazla soğuk veya kuru havalarda çok daha kolay yayılır. Kronik bronşitin oluşmasında sigara içmenin oldukça önemli bir etken olduğu belirtilebilir. Bunun dışında kronik bronşit nedenleri içerisinde hava kirliliği, endüstriyel kimyasallar veya tozla temas etmek şeklinde belirtilebilir. Solunum yolu hastalıkları, kronik bronşite sebep olacağı gibi gastroözofajal reflü hastalığı, kronik bronşite neden olabilir. Bronşite ne iyi gelir? Tıbbi tedavilere ek şekilde yapılacak olan evde bakım uygulamaları sayesinde bronşit hastalığının bulguları kontrol altına alınıp rahatlatan etkiyi gösterebilir. Bununla birlikte, nemsiz ve kuru havada bulunan bireylerin solunum sıkıntısının arttığı gözlemlenebilir. Doğal nemlendiriciler sayesinde ortam atmosferi uygun şekilde nemlendirilir. Balgam sorunu yaşayanlar adına tuzlu suyla yapılan gargaralar, oldukça etkili uygulamalardan birisi olarak belirtilebilir. Bir bardak su içerisine 2 çorba kaşığı tuz eklenerek, hazırlanan gargaranın düzenli aralıklar dahilinde uygulanması hem boğaz enfeksiyonunu yatıştıran etkiyi gösterecek hem de bölgede bulunan balgamın atılmasını sağlayıp hava yolunu rahatlatacaktır. Akut bronşit, bronşiollerin, mukus, ödem ve türlü hücresel kalıntılar ile daralması neticesinde ortaya çıkar. Bu yüzden ödemin kontrol altına alınması ve mukus salınımını azaltmak adına hastaların gün içerisinde minimum 2 litre su tüketmesi gereklidir. Bronşit sağlık sorunu olan kişilerde kuru öksürük gibi sorunlar ortaya çıkmaktadır. Bu kuru öksürük ve balgam sökmek için zencefil çayı içebilirsiniz. Zerdeçal olarak bilinen bu bitki türü de antiinflamatuar özelliğinden dolayı bronşite iyi gelmektedir. Bu bitkiyi, bir bardak sütün içerisine 1 çay kaşığı zerdeçal ekleyip daha sonra kaynatıp tüketebilirsiniz. Bronşit nasıl tedavi edilir? Bronşit tedavisine başlamadan önce, bronşite neden olan durumların neyden kaynaklandığı belirlenmelidir. Eğer bronşit, bakteriyel nedenli olmayan bir durumdan ötürü meydana gelmişse antibiyotik kullanımı fayda sağlamayacaktır. Yalnızca istenen balgam örneğinde, bronşite sebep olacak bir bakterinin tespit edilmesiyle bu bakteri çeşidine göre antibiyotik yazılır. Akut bronşitin tedavisinde iyileşmenin hızlandırılması adına istirahat etmek çok önemlidir. Bol bol sıvı tüketiminin faydalı olmasının dışında belirtileri hafifletecek, bazı ilaçlarında kullanılacağı belirtilebilir. Kronik bronşit tedavisinde, şikayetlerin şiddetli bir şekilde olduğu vakalarda kortikosteroid ve bronkodilatör ilaçlar kullanılabilmektedir.
KOAH gibi kronik başka bir hastalığa bağlı şekilde gelişen kronik bronşit tedavisinde izlenecek olan metot, hastalığın ve hastanın durumuna göre farklılık gösterecektir. Bronşit, tedavi edilmesi gereken bir hastalık olmakla beraber ilerleyen durumlarda bireyin sağlığına çok olumsuz etkiler sağlayabilir. Bu yüzden bronşit semptomlarıyla karşılaşıldığı takdirde alanında uzman bir doktora görünmek yararlı olacaktır. Bronşit nasıl geçer? Bol sıvı tüketimi yapmanız gerekir. Balgam gibi durumlarda yutak yolunu açarak rahatlama sağlarsınız. Ayrıca su tüketmek zararlı etkenlerin dışarı atılmasına yardımcı olur. Sigara ve alkol gibi zararlı alışkanlıklardan uzak durun. Özellikle sigara bronşit hastalığını daha kötüye çeviren bir zehirdir. Böyle bir hastalığa karşı sigara tüketimi yapılması kesinlikle önerilmez. Bulunduğunuz ortamı nemlendirin. Kuru ortamlardan kaçının. Bol bol dinlenmeye özen gösterin. Günün belirli saatlerini uyuyarak geçirin. Bronşit rahatsızlığını gidermeye yarayan bitki çaylarından düzenli olarak içiniz. Bu bitki çayları, rezene, zencefil, nane, adaçayı, elma çayı, ıhlamur çaylarını tüketebilirsiniz. Bebeklerde bronşit. Küçük yaştaki bebekler daha narin ve hassa olduklarından dolayı sık görülen akciğer enfeksiyonlarındandır. Bronşit, bazen bakteriyel olsa da genellikle virüslerden kaynaklı bir rahatsızlıktır. Soğuk kış aylarında alınan, soğuk algınlığı, grip gibi direnci azaltan durumlar sonrasında bronşit meydana gelebilir. Bebeklerde bu hastalığın belirtileri genellikle, burun akması, öksürük, ateş, iştahsızlık ve halsizlik olarak kendini göstermektedir. Bu belirtiler görüldüğü zaman bir doktora danışmanızda fayda var. Bronşit tedavisi. Hemen gündelik hayatımızda karşılaşılan yaygın bir sağlık sorunlarından biri haline gelen bronşit, doğru bir bronşit ilaçları ve doktor denetiminde tedavi edilebilir. Ayrıca doktora gidilmeden de evde yapabileceğiniz bitkisel tedavi yöntemleri ile de bu sağlık sorununu gidermiş olursunuz. Kronik bronşit nasıl tedavi edilir? Doktorunuz, hava yolunu açmaya yardımcı olan ve bronkodilatör olarak isimlendirilen ilaçlar önerebilir. Özellikle astımlı olan ağır vakalarda steroidler de kullanılabilir. Akciğerlerde enfeksiyon varsa bazı antibiyotiklere de tevdide yer verilebilir. Bronşit hastalığını tetikleyen şeyler nedir? Akut bronşit genellikle virüslerden, tipik olarak soğuk algınlığı ve grip, influenza, neden olan virüslerden kaynaklanır. Antibiyotikler virüsleri öldürmez, bu nedenle bu tip ilaçlar çoğu bronşit vakasında yararlı değildir. Kronik bronşitin en yaygın nedeni sigara içmektir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayınız.